Naimbag nga oras nagasat nga bigat iti Domingo sumangbay ka na tayo iti programa Good Morning Philippines. Iti damag salunan. Mga kabombo, adda ka di iti plano mamang buo iti bukod mo nga pamilyan, alaket nakaragragsak iti kasta ta iso iti saligan nguno adigi iti lipuran tayo. Iti pamilya ket saan laeng ang maysa nga asi-asi nga patangan nguno desisyon daytoy ket kasapulan iti naan-anay apan nagplano iti panunot, puso ken pinansyal. Saan nya tay kunada ngano narigatan kan ket mabalin mga panawon iti responsibilidad. Ano ti kasasayaatan nga tawen iti panaganak. Anamet di iti mabalin nga komplikasyon iti bagi ti maysa nga ina no nasapa wenno naladaw nga aganak. Adda kadi iti epekto na ti ubing no nasapa wenno naladaw nga aganak iti maysa nga babae. Apay nga adu dagiti tao nga kayat damet iti naladladaw nga panaganak da. Amin dayta intayo amwen babaen iti panakipatpatang tayo kini Doktora Shaluz Teza Agbayani Cruz, maysa nga OB-gynecologist ken fertile expert. Doktora, ano digiti usto nga tawen iti panaganak iti maysa nga babae? Ti usto nga tawen para aganak ket 20 aging ka 35 atawen gaputa daytoy ti tawen nga nalaka ken nalinteg ti panagbuntis ken panaganak. Dok, ala di kita'y dapat nga i-consider physically and mentally sakbay nga ang decide niya ganak. Dapat nalinteg ti saludsod a pisikal awan ti sakit ken naurnos ti mentalidad. Maysa a naindakkalan ti panagpateng ti umuna a masapul ti suporta ken inainggan a plano. Dok, ano nga tawen iti maysa nga babae nga bakuna? Delikado nga aganaken. Delikado ti panaganak ti maysa nga babae ti edad abasit ti 18. Gaputa saan pay a natulnog ti bagi ken masansan iti panagserbi ti sistema na. Dok, anamit di kita'y tawen nga makuna anarigat nga makaanaken iti maysa nga babae. Narigat ti panaganak no lampas ti edad 35 hanggang 40, gapu ti risgo ti komplikasyon kaslay ti diabetes, high blood pressure, ken genetic disorders. Dok Shal, anamat di kiti mabalin nga epekto iti ubing, uno baby, uno nasapa, uno naladaw iti padnakanak na. Ti ubing anayanak iti nasapa ket mabalin nga agbaleg ti developmental problems. Numet naladaw, mabalin a dumakkel ti risgo ti genetic abnormalities ken low birth weight. Doktora, ano di kiti factors no apay adu iti kayat da nga aganak iti nasapa uno naladaw? Ti mangayat nga nasapang aganak, gapu ti kurang ti panakaedukar, impluensya ti pamilya, wenno problema iti ekonomiya. Dagitay met mangayat iti nalado a panaganak, ket gapu iti career focus, awan ti life partner, wenno medical conditions. Dok, adda kadi iti epekto na iti maysa nga ubing no nalakay wenno no ubing nga mangputot iti maysa nga lalaki? No nalakay ti ama, adu ti risgo ti genetic abnormalities ken infertility wenno marigatan nga agsikog. Numet na ubing ti lalaki, mabalin ti emotional ken financial immaturity nga makabenbeneg iti panagbiag iti pamilya. Daytan mga kabombo ni Doktora Shaluz Teza Agbayani Cruz, maysa nga OB-gynecologist ken fertility expert. Daytan ti benleg ti salon-ad para iti programa Good Morning Philippines. Siak ni Bombo Eugene Villegas Jr. para ti #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo, Good Morning Philippines.